Our Honorable Chief Guest, Shri Mugavi Suwu, Elected Councillor, Ward 11, East Dimapur Council. Aji toh Sunday ase. Poila Prabhu Isor ke dhanyabad di ase. Sob manu yate jama hoa ekta matlab thake. Aji Nagamese film, etu puja film toh Morom Janibi part 1 bi ami release kurise. To bishi bhal cholise koise. To amar director Ajay ji, aru yate pastor, kiman manu aise, sob ke ami khan laga Ward 11 East Dimapur laga naam para salam janai ase. Ami aha tu dusra nimite nohoi. Amar Naga manu, Nagamese, enika cholai kene ja tu, moi jana tu Ajay ji para hi first amar Naga manu ke promote kura, Nagamese promote kura tu tai he ase. Aji yate ami kile ahise, ami laga jawan khan ke kile loi kena ahise koile, amar Naga manu tu ami khan India te first ami khan tate jabo, ami khan tu Bharatiyan ase, ami khan India laga history te bi poila tu etu Shashi Kapoor, Devanand na, tai khan para hi film start kurise. To itya tai khan la film saile tu sob manu mon dukhi lage. Aya, iman bhal koi kena na. To manu tu enika kurina itya tu bishi bhal, sob industry sob khuli kena film laga enika khuli kena bishi bhal jai ase. To ami biswas ase, amar Nagaland te bi Nagamese tu enekai tu. To Morom Janibi tu part 1 tu ami khuli dise to, Ajay ji koise, apni khuli dia tu hoile moi bishi bhal jai ase. Etu para part 2 bi ami khuli dibo karne request kurise, etu naam. Bara manu thaka para aha nai. Hoile bi moi laga motob tu etu ase. Aji kile moi yate ahise koile, ami laga Naga manu etu bujibo lage. Ki ki film te bi bhal hi, etu hisab para hi bhal dekhe. Film tu khali business nimite nohoi de, hoile bi manu laga life te ami chutu thaka time te bi huni thakise. Gunda bostu hole mon bhal khan hi ghuri phire. Eneka actors, actress khan bi bhal manu hi ghuri na. To film laga example tu ki ase? Kuntu biya dekha ase, itu nokuribi koa laga ase. To itu ami khan la Hindu laga name te bi, Christian laga name te bi, Muslim laga name te, ki ki laga name te bi, etu film tu banai kena sa tu ami khan la life olop misa nohole bi biya jaga te jabole bi correction hoi nohoi? Hoi, etu karne eneka film bana khan tu moi bishi promote kuribole mon thake. Ami amar Nagaland government ke bi request kuribole mon thaka tu, Naga manu ase, Nagamese film nabanaile ki banabo? Etu karne mon di kena ami khan government bi parise koile tu etu khan te Naga manu youth khan ke loi kena age jabole eneka Ajay ji khan apni khan koshish kora hisab te mon di kena hi tate interest di kena ami khan laga film industry khan bi khulibole koshish kuribo lage. Film tu Ami khan Naga manu ase. Nagamese najanile ki janibo? Ite England, Britain khan toh English koi ase. Amar Bharat te bi Hindustan, ami khan toh Hindi basi ase, Hindi koi ase. Ami khan laga Nagaland state te toh Nagamese nokoile ki hobo na? Hoile bi film bana karne Nagamese tu tik tik ahibole koshish kuribo lage. Titya toh ami khan la bhasha etu promote jai ase nohoi. To ami khan Naga manu, specially youth khan ke bi etu kobole mon ase. Aji apni khan heroine, heroine nohole bi hero kuri ase. To etu paisa kamabole side te khali najabo lage. Moi laga hisab. Apni mon di kena ekta kam kuri ase, to ekdam mon di kena apni laga movie tu ekdam reality movie apni dekhabo parile tu, tare para hi Naga manu sob automatically manu sai kena khushi pabo. Khushi paile tu tate para automatically apni tate para kamai samai sob ahibo. Amar Naga manu youth sob promote kuribo paribo. Moi Ajit ji aro apni laga team, etu Subbu Kumar, etu director, aro Ajay Kumar director, apni khan ke kobole mon thaka tu, mohan Naga manu ke apni khan eneka promote kora bishi khushi. Ami khan Naga manu bi bishi yate para apni khan sikai kena bishi age jaise koina ami bhabna ase. Film tu 100 and above release kuri ase. To etu hisab para to amar Naga youth khan bi bishi age bhari ase koina ami to biswas ase. Aro amar Naga youth khan ke tani dibo lage. Kun jaga para ami khan kam kuri kena age baribo pare ase. Isor para apni ke moi jana to aji tu UP laga ase to. Tai ekta tai la baba laga family te, tai la baba la khun te, tai hi ekta chokra, ekta hi ase. Tai la baba to komjori nai. Ite tu Guwahati hobi, UP te hobi, Nagaland te hobi, tai laga property ki ki hoile bi komjori nai. Hoile bi tai kile Nagamese banai ase? Naga manu youth khan ke age bharabo karne tai bishi koshish kuri ase. Tai laga life te bi amar Naga manu chukri ke shadi kuri kena tai bi ekta Naga manu morom kuri kena ja ase. To ami khan bi mili kena eki logote Naga manu laga Nagamese film tu age loi jaile tu ki biya ase? Yate para ami khan sob pet palibole rasta bi youth khan bishi ami khan sob mili kena koshish kurile tu dangor dangor jaga ase etu. Etu para moi kobole mon thaka tu apni khan film bana khan Ajay ji para loi kena kiman manu ase, alsi nokuribi. Apni khan khali poisa kamabole la rasta phale bi najai kena amar Naga manu laga Nagamese tu kinika promote kuribo lage, apni khan la mon te rakhi kena bishi koshish kuri ase. Isor para etu hisab para apni khan ke morom kuri kena blessing kuri ase. To moi kobole mon thaka tu etu para bi aro aha din te tu bishi bhal cameras, etu para bi bhal bhal camera ki ki sob promote kuri kena apni khan tu etu para bi bhal jabo koina bhabna kuri ase. Enika hoise koile automatically ami khan laga economic ki ki hoile bi age bhari kena jabo. Youth khan sob apni laga employees hoi hobole ase. Nagaland te iman youth unemployed thaki ase. To apni khan para enika rasta para ekta film industry private para bi apni khan to paribo. Moi jane apni khan la capacity. To enika kurina jaise koile to ami khan Naga manu ke enika age apni khan tani ase aro enika loi jai dile to Naga Naga manu aro Naga youth khan bi bishi age jabo koina ami biswas ase. Amar Naga youth khan bishi talent manu bishi ase. Etu apni khan olop bhal para etu para age bharai kena aro bishi bhal kam kuri kena jaise koile ami khan Naga manu tu bishi apni khan ke modot kuri kena aro bi etu para bishi bhal bhal jabo. Ami jane apni khan kun bi phutani nai, ekdum hard working khan ase. Etu para apni khan tu Isor para bi apni khan ke tani kena jai ase. Enika alsi nokuri kena ami khan laga youth khan ke tani kena, amar Naga manu ke tani kena age jai kena bishi khushi. Aro moi aji dikha tu part 2 tu hole, Puja film part 2 hole, ete tu Assamese bi milai kena ase. Tu aro Arunachal, Mizoram, Manipur sob milai kena jabo koina ami biswas ase. Ami bi bishi khushi paise. Ami khan yate thousand and thousand jama kuribole etu iman important nohoi. Hoile bi ami khan 30, 40 manu para, 100 manu para hunise koile toh etu loi kena ami khan age jabole ase. Moi chutu time te amar aji ji logote moi bi tai laga video hall te film sabole ahi thakise. Aji toh moi bi ekta councillor banai kena ami bi tai logote aro etu part 2 toh opening kuri dibo kena ahise. To nijer rasta te ki ki rasta hole bi apni mon di kena age jaise koile toh Isor toh tate thaki de aro success toh tate para ahibo. Etu para ami aji ji aro tai la team aro moi laga Naga manu ke morom kura bhai bhoni khan sob ke request kuri ase, mon chutu nokuribi, etu para aro dangor hobo, aro dangor etu para age apni khan la mehnat, ami khan apni khan la hard working sob mili kena apni toh, apni khan toh aro amar Naga manu toh age jabo, ami biswas ase. Etu kali, aji toh moi etu khuli dibole ahise. Kali toh, aji ji toh aro etu para dangor plan banabo kena ami biswas ase. Aro tai la team ke bi moi biswas, bishi biswas thake. Etu para aji Sunday hole bi ami polai kena yate apni khan logote ahise. To moi bishi kotha nakobo, eneka Naga manu laga film, Nagamese film, eneka promote kuri dia manu tu hole amar Naga manu sob khushi pabo lage. Apni khan ke yate thaka khan tu sob aro yate kam kura khan tu, yate dukh kura khan tu sob Naga manu ke morom kura manu khan he ase. Etu para apni khan alsi nokuri kena eneka tani kena Nagamese film tu ami aji koi ase de, aji tu chutu hobo pare de, hole bi kali apni khan eneka mili kena jaise koile toh amar Indian actors, actress khan nishina naam nohoise, nohoile toh ami laga naam bi Mugabe nohobo. Naam hi hobo. Etu para alsi nokuribi, eneka bhal para eneka loi jai dibi koi na ami laga kotha etu mani hi ses kuri di ase. Thank you.